Паянах Михаил Игнатьев министрсемпе, хула тата район пуҫлӑхӗсемпе ӗҫлӗ канашлу ирттерчӗ. Унта ял хуҫалӑхне аталантарас, хӑтлӑ кил-ҫуртпа тивӗҫтерес, сывлӑх, вӗрентӳ, наци проекчӗсене пурнӑҫлас ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш Енри ял хуҫалӑхӗнчи хальхи лару-тӑру ытлашши савӑнтармасть. Ҫанталӑк начар тӑнине пула тыр-пула пухса илме, ҫӗрулмине пуҫтарма, выльӑх апатне хатӗрлеме кӑҫал ҫӑмӑлах пулман. Ҫавӑн пекех сӗт суса тата какай туса илесси те палӑрмаллах чакнӑ. Фермӑсенче выльӑх-чӗрлӗх шучӗ чакни те самаях тарӑн шухӑша ярать. Ку вӑл ӗҫ вырӑнӗсем сахалланса пынине пӗлтерет, терӗ Михаил Игнатьев. Ҫавӑнпа та юлса пыракан район пуҫлӑхӗсене ҫӗнӗ инвестици проекчӗсене хута яма тилмӗрсех ыйтрӗ.